Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav, ob tug, peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na. Tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab. Es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham li no, hnub no yog lub 7 hli ntuj vas thib 2. Kuv yog Doctor Vam Huas na, ntxiv tom ntej no kuv coj peb mus tham thiab mloog me ntsis cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv Amelikas teb. Nyob rau Amelikas teb yeej muaj ntau yam ntau tsav thiab, tab sis mas nej nco qab hais tias lawv yuav mus July 4 na. July 4 no mas yog ib lub national holiday, yog hnub uas kawj peb tsav tab tau Amelikas na, hnub vas ekaraj rau Amelikas na. Ok, ces yog li ntawd huab cua los kuj phem thiab, neeg kuj thoob thiauj ntau thiab, roj tsheb pheej yig, neeg tawm thoob thiauj coob tiag tiag, ces yog li ntawd tsav tsheb ceev faj na, xyuam xim na, kuv hais nej sawv daws na. Ok, nej hnov kuv tham li no ces nco ntsoov mus ceev los faj. Peb lub July 4 nyob rau pem Minnesota ces twb ho tag lawm, lub vas thiv tas no lawm. Qaib qua ntxov ces peb ib txhia sawv lig ces peb ho tsis tau mus ncaj thiab. Es piav me ntsis li no rau nej sawv daws os. Nqe ib na, nqe ib no tham me ntsis txog rau ntawm uas nim no President Trump thiab uas Elon Musk nkawd. Nkawd mas yog ob tug phooj ywg zoo, yog ua yeeb ncuab ces phem tshaj. Ob tug phooj ywg phem los ua yeeb ncuab ces kuj yeej ua phem thiab no na. Ces yog li ntawd ces nkawd kuj tsis tau tso tseg hais tias nkawd twb tsis sib tauj xub lawm no, tab sis twb tsis tau tau ib hlis nkawd twb rov qab tawm los sib tauj xub. Ces kuv yuav qog President Trump cov lus uas President Trump hais rau Elon Musk rau peb na. Lus Amelikas mas nws hais no, Trump say the Doge is a monster. They may come back and eat Elon Musk. Txhais hais tias President Trump hais tias Doge yog dab no na, yog monster, mas nws yuav rov qab los tom Elon Musk noj no. Qhov no mas hais mas hais li no, tiam sis qhov ua no mas nws ua li no na. Vim hais tias nim no Musk los ces Musk tsa tau Doge ces Doge yeej yog dab, yeej yog dab phem tiag. Nws yeej muab tus ub tus no txiav nyiaj li ub li no, xwb tus ub tus no. Ces yog li no tsam no Trump tawm lawm ces Trump yuav, tsam no Musk tawm lawm ces Trump yuav tso Doge no mus xwb Elon Musk cov company ces mus muab Elon Musk tom na na. Kuv txhais li no na, es nej ntsia saib puas yog li ntawd os. Ces nws kuj hais tias nkawd yeej yuav nyi, nkawd yeej tsis sib cav sib ceg los ntev, twb hais li ntawd tag lawm. Elon Musk los yeej thov txim Trump tag, tab sis mas ze rau qhov ntawm President Trump cov nyiaj yuav coj los siv rau Amelikas teb no yuav los phaj nyob rau ntawm lub 7 hli ntuj vas thib 1. Yog vim li ntawd no ces Elon Musk thiaj li chim siab rau qhov nyob rau hauv nws kuj muaj ib co nyiaj yog government contract, tab sis mas tam sim no lawv kuj muaj ntau lub npaum li xav thiab, ces tsis paub tias Elon Musk puas tau cov nyiaj ntawd ntau npaum li cas ntxiv. Dhau ntawd nws kuj muaj tej yam nyiaj los mus pab kas phav thab nas lub technology, tab sis mas tam sim no Trump thiab Musk nkawd hais tsis sib haum. Ua li Musk puas yuav tau cov no thiab? Twb hnov Trump tham me ntsis hais tias Trump yeej yuav nrhiav neeg swj Elon Musk cov npaum li xav thiab. Ces yog li no tsam no Elon Musk pom hais tias Trump no yuav tau nyiaj ntau heev coj los siv rau Amelikas teb no ces nws kuj ceeb lawm thiab na, kuv hais rau nej na, ok. Mas nyob rau lub caij uas kuv tham rau nej no phwj kom nej ntseeg hais tias kuv yeej tseem nyob nrog nej thiab no ces qhia rau nej hais tias nyob rau ntawm ze ze lub sij hawm kuv kawm lus rau nej no kuv nyob Sacramento, nyob ze ze ntawm Expo na, ok. Ze txoj kev 16, yog nej cov nej tuaj mus nej taug kev tsib nce toj nej twb paub tias nej dhau Woodland, txog lub zos Woodland los ntawd ces nej yeej pom muaj txoj kev 16. Dhau Woodland ntawd tom ntej muaj ib lub zos hu Expo, yog cov nej mus rau tom Cache Creek los ntawd ces nej thiaj li phaj txoj kev ntawd ntau. Lub sij hawm no muaj ib lub npaum li xav lawv tua cov niag uas firework na, mas ka phom na rau lub July 4, ces kav tias lawv lub tsev yeej yog puv nkaus cov ntawd na. Ces nyob rau ntawm lub 7 hli ntuj hnub vas thib 1 ntawd thaum 5 moos mus 15 nas this yav tsaus ntuj ntawd, lub niag tsev ntawd xyov nws ua cas cia li kub hnyiab, cov mas ka phom ntawd tawg mas haib tiag tiag, cov yawg dees daws xwb na. Ces npaj no lawv muab tsis pub neeg fireman mus tua li ces lawv ya helicopter saud rau peb ntsia mas koj tsis paub mas cov hauv txhais npij npij npawj npawj tawg cuag dab tsi xwb thiab. Ces zoo nkaus ob lub tsev nyob npuab rau ntawm lub npaum li xav ntawd los yeej kub hnyiab tag du lug. Lawv tseem hais tias muaj ib co ntawd thaum tawg ntawd cov npoo ntawd nws lab npawj nws ya tawm mus poob tom tej na, ces tej chim yog tias muaj hluav taws kub no ces tseem yuav tawg ntxiv thiab no na. Ces qhov ntawd yog tham kom nej paub tias kuv yeej tseem tham nrog live nrog sij hawm nyob rau ntawm uas peb tham lus no no. Nyob rau nqe ob tham me ntsis txog Amelikas thiab Suav. Amelikas thiab Suav no mas nws sau hais tias Amelikas thiab Suav ntawd no ces nws sau hais tias the US China race no na for Pakistan. Ces Pakistan lawv qab ntawm Pakistan thiab India nkawd ua rog tag ces lawv sawv daws pom hais tias Pakistan ua li uas ua rog laib na, cov rog kaub kas laib, cov rog es nim no guerrilla warfare es tua tag yus khiav rov qab tej ntawd los yog yus nkaum yus av yus tua tsuag tsuag ces yus tsum ntawd na. Muaj yeej dua no ces Amelikas kuj tig loo mus tom Pakistan mus ntxias ua phooj ywg ces lawv hais tias, lawv hais no na, Amelikas li mas lawv hais no, President Trump is using transitional, no, or transactional diplomatic, no, diplomacy na, ok. Es coj los yaum, coj ces npaj no hais li ces yog Trump li ces Trump siv transaction ces yog ua lag luam thiab lub diplomacy yog kas thuj ntxias Pakistan. Ho nyob rau ntawm pab thas pas thej Xi ntawm Suav no ces lawv tias President Xi use financial dose, ces Suav li Suav muab nyiaj tuaj ntxias Pakistan. Es saib leej twg yuav tau Pakistan rau qhov lawv hais no tam sim no mas Pakistan toob kas ob peb yam no na. Number ib, Pakistan toob kas tshaj plaws yog cov critical uas nim no mineral ntawd, yog cov rare earth mineral ntawd na. Ces cov no yog cov nws coj los mus xaab phav thab nas nws cov khoob technology yav tom ntej rau qhov muaj hlau nplaum muaj no nyob hauv. Ces qhov no yog qhov ib uas Pakistan toob kas tshaj plaws. Qhov ob mas Pakistan no nws muaj nyiaj tab sis mas nws xav tau cov nyiaj hu cryptocurrency no coj los siv thiab no. Ces yog li ntawd no ces nws kuj xav kom phua phas nrog cov teb chaws li Amelikas thiab Suav kom phav thab nas qhov no rau nws thiab. Qhov thib peb tuaj mus yog leej terrorist, nws muaj cov neeg koj kam laib nyob rau hauv Pakistan ntawd. Ces yog li ntawd no nws xav nrhiav kev pab los kom nws yog tus los mus tawm tsam cov no. Ces nws tuaj ntsib President Trump, ces President Trump nqus ceg dev ntxhias hais tias tau loo pab Pakistan no na. Tab sis mas peb tsis paub tau txog lub caij no lawv tseem hais tias Suav thiab nkawd sib tw no, ces mam ntsia seb tus twg yog tus yuav yeej Pakistan. Number peb no tham me ntsis txog Suav thiab Russia. Suav thiab Russia no mas, Amelikas thiab Russia na, Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no mas nws kuj sau li no lawm, sau hais tias Russia kuj claim hais tias Russia no txeeb tau uas nim no Ukraine thiab Ukraine cov av uas muaj cov rare earth mineral ntawd tag lawm no. Tam sim no na, ces yog li ntawd thaum uas Amelikas no mus ua rog thiab Israel mus ua rog rau Iran ces lawv tso uas Ukraine tseg ntev ntev ntawd. Ces thaum no Russia thiab Putin nkawd pom hais tias Amelikas nrug los Amelikas tsis pab riam phom mos txwv rau Ukraine ces lawv tua heev heev tuaj mus ces tam sim no Moscow no thiaj claim hais tias lawv tau lub niag lav hu ua Luhansk no 100 percent lawm no. Ces Amelikas kuj muaj qhov swb pem rau Russia tab sis tsis paub hais tias Amelikas ho yuav ua li cas ntxiv rau Russia, rau qhov lub caij tag ob peb lub vas thiv ntawd ces Amelikas txawm tig los mus muab riam phom mos txwv xa cov coj luaj txais coj luaj 20 phav lub mus rau tim Israel ne, cov ntawd thiaj thib yog cov yuav xa mus rau hauv Ukraine os, tab sis mas muab xa rau tim no na. Number plaub no piav me ntsis txog Amelikas thiab uas Israel. Amelikas thiab Israel no ces President Trump hais tias nws yuav tsum be very very, nim no, upfront no na, very very upfront with Benjamin Netanyahu, rau qhov hais tias lub 7 hli ntuj hnub vas thib 7 no yawg Netanyahu yuav tuaj txog tim Washington DC thiab yuav tuaj ntsib Trump nyob rau tim tsev dawb. Ces Trump yuav tsum hais kom Netanyahu thiab nkawd no muab cov tsov rog uas hauv Hamas hauv Gaza ntawd na, thim laj xeeb no na, muab cov ntawd ending, nws tias ending the Gaza war, nws siv lo lus keyword mas yog ending the Gaza war, ces kom cov tsov rog ntawd tus mus no na. Tab sis nws kuj yeej los mus piav me ntsis tias yog ua cas thiaj yuav tsis end, rau qhov tias 24 xuab moos twg na, ces cov uas Israel no tua cov neeg Palestine tuag 112 tug, raug mob 463 tug na, 24 xuab moos dhau los no xwb na. Ces tsim nyog Trump nkawd yuav muab qhov no xaus lawm no na. Number tsib no tham me ntsis txog Amelikas thiab Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no mas Russia kuj pab tib xej na, rau qhov tias tam sim no mas Amelikas liam hais tias Russia yog tus uas txhob txwm tsis kam ces las cas txog npa nham ntawm tsov rog Russia Ukraine ntawd kom tus, lawv siv lo lus hais tias Russian stole no, stolen peace talk, mas txhais tau tias muab coj zaum ntawm pob tw xwb tsis sawv rau tsis coj mus tham li no los mas. Ces tus neeg uas liam hais tias Russia yog tus stole qhov talk tias tsis mus tham no ces yog Amelikas tus thawj phib xej yog nais phoo Kellogg ntawd na. Ces nws yeej tau liam kiag meej meej taw tes rau Russia hais tias Russia lub yog tus stole peb qhov peace talk na, yog President Trump na no ntag na. Ces yog li ntawd tam sim no cia saib Russia ho puas yuav muab qhov no coj los mus tham thiab muab rub rov qab los mus rau qhov tham kom keb cov npa nham no na. Number rau no tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Canada. Amelikas thiab Canada no ces hais tias lam caj ntawm Canada txiav txim siab rescinded nws cov digital tax ntawd ces President Trump thiab Amelikas thiab Canada kuj rov qab los sib tham hais txog keb npa nham lag luam thiab se uas Trump nce rau lawv ntawd. Rau qhov tias thaum Trump hnov hais tias Canada muaj nce se rau Trump cov, rau Amelikas cov npaum li xav zoo ib yam li Google pom Facebook pom Amazon tej no ces Trump muab uas cov kev sib tham lawb pov tseg lawm no na. Mas lawv kuj los piav me ntsis hais tias nyob rau ntawm Amelikas thiab Canada mas cuv Canada na, cuv uas lawv hu Fresh Point, es yuav tawm txim xwb no ces yog lub xev thab kiv, yog lub economic ntag no na. Mas lawv yeej ntseeg hais tias lub uas kev economic no lag luam lab vaj Amelikas thiab Canada no mas yav tas yeej zoo kawg nkaus thiab, tab sis tam sim no txawj muaj teeb meem loj kawg thiab no Trump los no na. Number 7 no piav me ntsis txog Amelikas thiab Iran, lub teb chaws Iran na. Iran tawm los hais tias peb yeej hnov President Trump lub vas thiv tag los hais tias lub vas thiv no Iran cov nom tswv thiab Amelikas yuav los sib tham no ne. Ces los txog no ces Iran pas tiv xej ces los txog rau hnub lub 7 hli ntuj hnub vas thib 1 ces Iran tawm los hais no na, Iran need more time no na to decide on resume talking with America. Npaum no hnub nws tseem toob kas sij hawm ntev ntxiv nws thiaj li yuav nrhiav tau sij hawm los thiaj txiav txim siab tau puas nrog Amelikas tham no lauj. Mas tus uas mus yaum kom nws yuav tsum nrog Amelikas tham mas yog cov teb chaws G7 no na, hais tias kom Iran yuav tsum nrog Amelikas tham phwj keb nws cov npa nham pras ma nus no na. Rau qhov President Trump thiab Israel hais tias nkawd tias phob nkawd yuav tua ntxiv no, nkawd tsis tau cia Iran dim li tam sim no mus na. Es mus pab kaj hais tias yus yeej tsov yeej rog li ub li no tab sis mas nkaum li no no na. Peb mam ntsia saib ua cas. Number 8 no tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Mexico. Amelikas thiab Mexico no ces hais tias koom thab a kaj na, the Air Force yog cov uas txiav txim siab hais tias lawv yuav los mus ua tus caub khoo na, tus manager ntawm qhov newly designed military zone nyob rau nram uas no Arizona thiab Texas ntawd no, ces ob qhov chaw no raug cov koom thab a kaj Amelikas yog cov khoo na. Ces nyob rau ntawm ciam teb Amelikas Mexico na, tab sis khwb rau ob lub las Texas thiab Arizona. Ces npaj no muab tham me ntsis li ntawd rau nej, qhov no ces lawv yeej hais tias yog lub uas phua phas txog national security defense zone no, ces yog kas poob kas xaj rau Amelikas na. Number 9 no tham me ntsis txog President Trump. President Trump kuj mus rau nram Florida mus ntsib lub chaw kaw neeg thoj nam tawg rog li peb sawv daws lub hu ua Gator Alcatraz. Gator no mas yog lub lav Florida muaj kheb ntau no ces hu ua Gator. Alcatraz no mas nej twb hnov lub chaw kaw neeg nyob rau tom lub kaub tom San Francisco hu ua Alcatraz no. Ces hais li ntawd ces Trump lawv mus ua tau ib lub chaw kaw neeg nyob rau nram Florida, nyob rau hauv ib lub muj kob tab sis sab nraud sab nraud ub nraum no puav leej yog muaj kheb tib si. Thaum Trump mus saib ntawd lawv tseem thaij pom kheb tib si ne. Ces lawv hais tias cov kheb ntawd ces yog natural barrier, yog leej twg lam cia li dhia ntawd khiav rau ces kheb noj kiag xwb ces mus ua ib pluag rau kheb xwb no na. Ces yawg Governor DeSantis kuj txaus siab tias tej zaum nws caw Trump mus nrad ces kuj yuav ua rau nkawd txoj kev phooj ywg kuj yuav mus zoo thiab, rau qhov DeSantis cov Republican thiab Trump cov Republican nyias xav nyias tswv yim txawv os. Ok, ces yog li ntawd no ces lawv kuj piav me ntsis hais tias tam sim no President Trump lawv yeej take on hard line rau cov immigrant, ces cov neeg uas tuaj teb chaws no tsis thwj toob ntawd ces ib hnub Trump yeej nce cov quota zuj zus no, ces tam sim no nce los mus txog rau ib hnub no 3000 tus yuav tsum ntes kom tau xa kom tau os. Ces cov rooj nyob rau nram lub txaj, cov chaw pw nyob rau nram lub Gator Alcatraz nram Florida ntawd muaj 5000 lub txaj no na, ces tsuas kaw tau 5000 tus neeg raug txim rau hauv xwb thiab os. Number uas 10 no tham me ntsis txog rau pem Idaho. Pem Idaho yawg Cole Berger yawg hluas uas lawv yav tag lawv liam hais tias nws tua plaub tug neeg hias ntawd na. Los txog rau nas this xub thaib ntawm lub 7 hli ntuj vas thib 1 xyoo 2025 no nws kuj nyom lab hais tias nws tau loo yuav accept plea deal no na, ces nws yuav mus serve plaub lub life term no, tua plaub tug neeg. Qhov hais tias cov lak tham uas lawv muab coj los mus tso tag tib si tam sim no qhov lak tham uas nws dhia tsis dim na, es nws keb tsis poob kiag no ces yog lub hnab riam. Lub hnab riam ntawm cov neeg es nws rho rab riam los tua cov neeg ntawd, tua plaub tug neeg ntawd no ces lub hnab riam ntawd muaj nws cov DNA nyob ntawd no na. Lus Meskas lawv hu lub shear no na. Ces npaj no lub night shear ntawd muaj qhov ntawd nyob ntawd ces nws yeej pas tiv xej lwm yam tau tas tib si tab sis daig qhov no. Ces yog li ntawd no ces nws thiaj li txiav txim siab hais tias tam sim no ces Idaho hais tias yog peb hais yeej tsis yeej kav liam yeej peb muab koj tua pov tseg. Tab sis tua pov tseg no ces lub lav uas Idaho ntawd lawv muaj txhib tub rog nyeeg pob no na, coj mus tso tid tso thab ham nyob tom qab no, suav tsib tug thab ham ces ib leeg ib lub mos txwv suav ib ob peb nphooj no na. Ces yawg kuj nyoo thiab no tiag, yawg kuj ua siab los mus lees txhaum. Ces npaj no lees txhaum ces nws los xi hais tias nws mus raug txim plaub lub lifetime, nws waiver hais tias tsis pub muaj nws dim qhov ntawd no plaub lub lifetime no ces kab tias nws ua siab raug txim tuag los. Ok, es kuv muab tham li ntawd. Tus nyuag, nej cov hluas na, ces mus kawm ntawv na, tsis txhob muaj siab mus ces yus muaj hluas nkauj muaj ub muaj no ces party ib hmo ib hmo ces yus los pw ces tsaug tsaug zog tsis hnov ces lawv tuaj ces tej tug nyuag zoo li nyuag miv ntawd xwb nqa riam tuaj muab yus hlais tuag tas tib si, tseem tua plaub tug twb tsis hnov thiab. No kuv hais rau nej na, yuav tsum, yus ua dab tsi ceev faj, yuav tsum xav tias yus muaj yeeb ncuab thiab no tsis txhob lam tau tau zoo pw. Cov nyuag yuag nkib zoo nyuag nyuag ntawd xwb yuav nqa riam tuaj muab yus hlais mas twb tuaj tsis tau txog ntshai twb hnov na. Ok, nej tseem mus hais ntawd. Ho hais txog ntawm lub tsheb ces lub tsheb lawv yeej pom lub tsheb dawb ntawd thiab na. Ces lub tsheb dawb ntawd nws yeej admit hais tias nws drive around no thiab os. Ces npaj no qhov ntawd lak tham ntawd ces yog li ntawd, tab sis qhov nyuaj tshaj plaws ces yog nws cov DNA nyob ntawm lub hnab riam ces Meskas hais tias yog li koj ua cas koj hais tias koj tsis paub no tab sis koj cov DNA nyob rau lub hnab riam no, es qhov no yog ua cas no ces nws thiaj li ua yog tus swb qhov ntawd no na. Number 11 no piav me ntsis txog President Trump tsab cai uas yuav siv nyiaj Amelikas ntau ntau hu Big thiab Beautiful no nej twb hnov hais tias phaj nyob rau ntawm lub 7 hli ntuj hnub vas thib 1, lawv coj los tsa tes pom zoo nyob rau hauv xab phas ces 50 50 na, 50 xiam pom zoo, 50 xiam tsis pom zoo, lawv muaj 100 leej nyob hauv ne. Ces yog li ntawd ces yawg JD Vance los mus pov lub 51 ntawd rau uas cov Republican. Ces txhais tias President Trump, lub sij hawm kuv tham lus rau nej no ces Trump lawv twb sib sau kab tias July 4 no ces lawv mus Florida lauj, lawv mus nrad lauj, ces Trump liab lawm lauj, kuv hais rau nej lauj. Ces cov vote no phaj lawm es Trump tau cov ntawd ces peb tshuav nuj tshuav nqi txog peb phav, peb lab lab ho Trump lawv cov muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj ces tau tax nyiaj ntau li ntau los rau lawv. Cov yuav txom nyem es tsis tau dab tsi, yuav nyiaj tsis txaus noj thiab food stamp los tsis txaus noj tib si. Ntawd no ces yog cov uas noj nyiaj, tseem noj nyiaj pab xas xoom qhob na. Es kuv tham li no rau nej sawv daws es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.